OK。こんにちは。皆さん、こんにちは。おはようございますかな。おはようございます。こんにちはかな。こんにちこんにちは。は。皆さん、こんにちは。もう少しだけ、ちょっとね、皆さんが入ってくるのを待ちたいと思います。こんにちは。こんにち今は。日、こんにちは。今日は、牡牛座の満月、そして、皆既月食、そして天王星食、この3つが重なるなんかスペシャルな日だということなんですけど、そんな日にね、ケイトさんとまた YouTube ライブさせていただけるの本当に感謝してます。ケイトさんありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you, Kate. Today it seems to be a special day. It's the full moon in Taurus, and we have the moon eclipse, and we have an eclipse of Uranus. Yes. It's a powerful day. いや、そうですね。パワフルな日ですね。本当に。ルミさんからコメント来てますよ。We ケイト have さ a ん。message from Rumi-san. ルミさん。It says, Kate King and Aki Nagai. Hello. Thank you for today. I look forward to seeing you. Oh, we can't wait tomorrow. We can look forward to seeing you too. こちらこそ楽しみです。ねえ。いや、チャコックさん、ありがとうございます。こんにちは。ということで、早速いろいろね、ケイトさんにお話聞きたいなと思うので、早速、スタートしていきたいと思います。よろしくお願いします。So we have some boiling questions to ask Kate, so let's start. Yay! ね、今日はケイトさんをお招きして、波動がすべてを作っている魂、心の波動をチェンジして、自分自身の望むね、未来に波動をチェンジするということで、YouTube ライブをさせていただきたいと思うんですが、ケイトさん、もしかしたらケイトさんをね、ご存知の方がいっぱいなんですけど、でも簡単に自己紹介してもらってもよろしいですか？初めての方もいらっしゃるかもしれない。So today we really want to share about the idea of changing our vibration and bringing the future that you really want and changing your own lives. But first of all, would you be able to introduce yourself, Kate? So for the people who maybe do not know about you yet. So my name is Kate King. I'm a vibrational jeweler. And so what that means is I work with the frequency of gemstones, and we manufacture and create jewelry using vibrational gem material. According to the Gemological Association of America, about 90% of gem material today is treated. And when they treat the gemstones, it's irradiated, bleached, and dyed. And they do all these things to the stones that actually, it eliminates the frequency. So when I decided I wanted to create a line of jewelry, a line of actually frequency tools, it was very, very important to me that we were able to source our own material. We cut our own gemstones. So we have our own cutters, we have our own setters, and we do everything right from the ground up to ensure that we have a frequency tool. So our jewelry is really more about being a tool than being a beautiful piece of jewelry. It's about 90% tool and 10% beautiful jewelry. Of course, I'm a designer, so I want it to be beautiful. But it really is more like a vibrational tool that helps you manage your state. はじめまして。初めての皆さんにははじめまして。私はケイト・キングです。バイブレーショナルジュエラーなんですけれども、それがどういう意味かというと、周波数を、ジェムストーンの周波数を使って、バイブレーションのツールとしてのジュエリーを作っていくという、そういうお仕事をさせていただいているんですね。で、米国宝石学会によると、市場に出ている 90% のジェムストーンは何がしかの処理をされていると言われていて、放射線だったり、染色、脱色などの処理加工されて、周波数が減少している状態になっているんですね。で、私たちの方ではもうそれを周波数の素材としてまずそのジェムストーンを手に入れて、研磨加工して出荷するところまで全て自分たちで、扱うことによって、私たちが目指しているその周波数のツールとして扱える、ジュエリーを作ることにつながっています。もちろん私はデザイナーでもあるので、10% はその美しさ美の方にも意識向けますけれども、90% は本当にその周波数のツールとして作っている、そういうジュエリーなんですね。ありがとうございます。もうね、本当にケイトさんのこのジュエリーは、
やっぱデザインも美しいのと、それだけじゃなくね、私はすごくケイトさんのジュエリーつけることですごくね、意識がチェンジするのがすぐにわかる。すごい本当になので、すごいジュエリーだなと思いながら、いつもサポートしてもらってます。So yes, as you said, Kate, of course, your jewelries are very beautifully designed, but Thank not you. just that. When I wear them, I can just instantly feel that my consciousness is going through change. So Yes. I really love your jewelry, your creations. Oh, thank you so much, Aki-san. So I wanted to talk about frequency. So, we talk about frequency and how can these gemstones actually change our state? Well, we use gemstones in computers and scanners and watches, and the reason we use them is because they're vibrating energy. And when we look at the human body is vibrating at about 8.5 hertz. And when we get upset or we go into the lower emotions, our frequency actually drops. When we are in our highest state, when we are elated, when we are in bliss, when we are connected to the spirit inside of us, our frequency is elevated. And so gemstones vibrate at about 32,000 hertz. So when you place a vibrational gemstone on your body, it is the most elevating frequency that you can utilize. So you can actually change your state in about 3 minutes. で実際その周波数についてお話をさせていただくと、ジェムストーンがどのように皆さんの状態を実際変えるのかというお話をさせていただくんですけれども、例えばパソコンですとかスキャナーですとか時計とか、こういうものにジェムストーンって使われているんですね。でなぜかというと振動を持っているから使われるわけです。私たちの人間の体っていうのは 8.5Hz の、振動を放っているんですけれども、例えば憤慨したりですとか低い感情の方に行ってしまうと私たちの振動自体落ちるんですね。で、私たちが本当に至福の状態、最高の状態になっているとき、内なるスピリットとつながっているような状態というのがやはり目指していきたい振動数なわけですが、ジェムストーン、振動ジュエリーとして使うジェムストーンは、32,000Hz を持っているんですね。なので私たちが身につけて自分の最高の振動の状態にするために使える最高のツールと言えると思います。身につけて3分間で自分の振動、波動を変えられるわけですね。すごい。3分間ってすごいですね。That's amazing in only 3 minutes. It is amazing in 3 minutes that you can address your frequency. And the one thing I think that's so important is that, most of us that are watching this program right now, and most of the people who are connected with Rainbow Angels are star children. And we're here on a mission. We're here to raise the frequency of the planet in love and light. And we're here, really, our souls are so grateful to be here. But at the same time, we're like, oh my goodness, I didn't realize that there was going to be so many lower emotions. We were going to have to navigate all this stuff. And so by using the jewelry, we can actually elevate our frequency so we're back closer to our state as star children. Star children's souls resonate at an extremely high frequency. And this is one of the reasons why they have so many challenges with autoimmune disorders, anxiety. This is a primary reason for people experiencing anxiety. Literally, their inside is vibrating faster than their body. And so by elevating the physical vibration, we can make that anxiety disappear forever. And it also allows us to feel more comfortable inside the body, to be happier, to help to elevate the frequency of others. で実際その振動は変えられるというお話なんですけれども、スターチルドレンなんですね。例えばこれをご覧になっている皆さんもそうだし、おそらくレインボーエンジェルズに関わってくださる皆さんも皆さんスターチルドレンとしてこの星にやってきていて、つまりこの星の周波数を愛と光を持って持ち上げていくために来ているわけなんですね。でそのことについて大きな感謝の気持ちを持って私たちやってきてるんだけれども、同時にこんなに低い感情を味わったり、こんなことをいろいろ体験しなきゃいけないって知らないで来てしまった。
ったっていう思いも、同時に持っていらっしゃりするわけですね。で、実際その、スターチルドレンの方の魂っていうのは本当に周波数が高い状態で、それがこの地上にやってきた時にいろいろな問題が出てきたりします。例えば、自己免疫障害が出てきたりですとか、不安障害が出てきたりですとか、主にこの不安障害で悩む方が多いんですけれども、このジュエリーを、振動ジュエリーをツールとして使うことで、この不安障害を本当に消せるんですね。で、自分自身の肉体に心地よくいられるという状態にしていけるんです。なぜかというと、少し細かい話をすると、自分の内側の方が自分の肉体よりも速い振動数を持っている。そのズレがあるから、この不安障害があるわけなんですね。So, we talk about really the happiness quotient. Where is your happiness quotient? Because the happiness quotient is what creates our sparkle. That's what makes our soul just sparkle. And when we are sparkling, we are feeding the grid of humanity with that beautiful, sparkling, loving, fun, happy energy. And so there's a stone, actually, I call it the stone of the year this year. It's moissanite. And moissanite it activates the rainbow light body. And when we activate our rainbow light body, we're activating the highest aspect of our soul. And so that's what makes us feel really sparkly. It makes us feel happy and blessed to be here. 本当にですね、その幸せの程度、どういうところにその幸せを求めていったらいいか、その程度をどういうところに求めていくかということについてなんですけれども、本当に先ほどお話しさせていただいたんですけれども、この地球上のグリッドを私たちは持ち上げようと思ってきている。そのために自分自身がまずはその輝く自分に、キラキラした自分になっていくというところを目指しているわけですね。この、美しく、楽しく、そして、幸せな心地でいたいという、そういう思いが皆さんおありだと思うんですけれども、今年そのために特におすすめの石とさせていただいているのがモアッサナイトになるんですね。レインボーライトボディという魂の一番上の層を活性化させてくれる、とても重要な石になってきます。すっごいキラキラして綺麗なんですよね。ここにあればよかった。We should have had it here. It's so sparkly and beautiful, isn't it? Yes, yes. そんな中、なんかね、そんな中で、ケイトさんがね、その今年、ね、レインボーエンジェルズでフェアをさせていただいてるんですけど、このね、今年のテーマっていうところを、高次元のガイドたちと共に教えてくれたテーマをね、ぜひなんか皆さんに分かち合いたいなと思って、ぜひ今年のテーマ聞かせていただきたいんですけれども。So we will be holding your jewelry fair in Japan this time around again. And would you be able to share with everybody the theme for this year that you have had, which you have counseled with your high dimensional guides? So, the one thing that we're really focused on in this period of time is happiness. It's creating happiness. It's really trying to manage trauma and trying to really elevate the frequency. One of the things that I've been noticing as I've been working with people around the world is that everybody's kind of at their own spot. There's been a lot of people who've crossed over. There's been a lot of people who have gone through some very challenging times. And so everyone kind of manages that experience in their own way. And the one thing that I really want to share with everyone is that your journey is perfect for you, and really our commitment to you is to help you manage your state. Even if you have lost people on the other side, I know how challenging that is, but there has been a celebration on the other side. They're there, they've been welcomed to the other side, the angels are singing for them, and they don't want us to be unhappy. I'm a medium, and one of the things that happens a lot of times when people have crossed over and I'm doing an analysis is that spirit will come through, and the resounding theme is that please tell them how much I love them. Please tell them how proud I am of them. And please tell them I want them to be happy, that I'm okay,
that I'm on the other side with all the people that love me. And it's really important that now you create happiness in your life on earth, that this is the way it's supposed to be, and it's all in divine order. And so our goal, at Kate King Jewelry, and I know that Rainbow Angels is also holding our hand with this commitment, is to really assist people in managing whatever they're dealing with in their life. If they are managing grief, if they're managing depression, if they're managing wanting to manifest more money, or if they're wanting to manifest a deep love in their life, whatever they're looking for, we can help them with that. で、特に私たちが今フォーカスさせていただいているのが、皆さんのハピネス、この幸福に対しての働きかけ、そしてトラウマのマネジメントの部分、そして周波数を上げていくという部分のお助けになるんですけれども、本当に世界中で私たちが皆さんと触れ合って感じていることは、それぞれ乗り越えていくことがあったり、本当に大切な人があちらの世界へ旅立っていったことだったりですとか、その他の挑戦が人生の中にあったりですとか、それぞれ今乗り越えようとしている局面があるんだなというふうに感じていて、本当に何か例えば大切な人を失うというような体験をした時でも、その自分の状態をマネジメントできるように私たちは貢献させていただくというのが仕事だと思ってるんですね。で、本当にこれは繰り返し、私はミディアムでもあるので、あちらの世界に旅立たれたスピリットからのメッセージを下ろしてくるときに、繰り返しこれは分析していった中で、よくあるメッセージとしてあるなと思ったのが、どうぞ、自分がどんなにその人を愛しているか伝えてほしいというあちらのスピリットからのメッセージ、どんなにあなたを誇りに思っているか、伝えてほしい。もう一つは、どうぞ私は大丈夫だからあなたが幸せでいてほしい、ハッピーでいてほしいという、こういうメッセージが繰り返しやっぱりやってくるんですね。で、どうぞ、あちらの世界に旅立った私のことはもう心配しないで、自分のこの地上での幸せにフォーカスをしてほしい。それが神聖なこの世界のあるべき状態だからというふうに伝えてくるんですね。ですので、私たちはケイトキングジュエリーの方でも、そしてレインボーエンジェルズさんでも同じゴールを持ってくださっていると思うんですが、そういう喪失の悲しみを感じたり、例えば自分自身がうつ状態になったり、そうじゃなくても、例えばもっとお金を具現化したい、もっと深い愛情を具現化したい、様々な皆さんが求めていることに対して、できるだけのアシストをしていくということ、これを私たちがフォーカスしたいこととしているんですね。When our frequency is high and we're feeling happy, the way that we interact with the people in our lives and the way that we inspire others really, really is activated. When we're happy, when we're feeling bubbly and sparkly and optimistic, then we transfer that to everyone that we know. And the same thing is true when we're feeling upset, when we're feeling down, when we're feeling depressed. That energy also is shared with the people that we love, with the people we live with, and the people we work with. So when we can manage our state and we can move out of those lower states into the higher states, it just makes everything better. It makes our life more fun. It makes our children happier. It makes our spouse happier, and our parents happier, our friends happier. In fact, we're feeding the grid of humanity with that energy. And so it's a wonderful gift. そして本当に周波数を上げていくというとき、その自分がなるべくハッピーな状態にあろうとするとき、周りの人との関わり方自体も変わってくるんですよね。自分自身が楽観的な姿勢でいられて、ウキウキした気持ち、キラキラした気持ちでいられたら、それが周りの人に伝わるわけです。そして、また自分が同様に落ち込んでいたり、憤慨するような低い感情になっていたら、これも自分の愛する人に同じように伝わりますので、一緒に住んでいる家族とか、仕事で一緒の人とか、みんなに伝わるので、つまり人生をより楽しく生きていられるように、例えば自分の子どもたちやパートナーや親であっても、もうひいては人類全体がより幸せな状態にあるには、まず自分を幸せにすることからというのが大事なことなんですね。本当にそうですよね。なんか自分自身である自分自身を生きていく、自分自身を幸せにしていく、自分というかけがえのない存在を表現していく、発揮していく。すごくそれをケイトさんと共に、またこの日本でね、ケイトキングジュエリーフェアということでお届けできること、本当にありがたいなというふうにすごく感謝をしています。ありがとうございます。
That's really true. To be able to live your true self and be happy and express who you truly am and to make the most of it. It's very important, and we're very grateful that we will be able to share this through your jewelries once again. Oh, thank you so ね much. そしてね、私本当に今回の今年のテーマ、ケイトさんからね、事前に聞いてた、この最高のエンパワーメントっていう、このエンパワーメントっていう言葉の、響きとそのパワフルさにすごく魂がね、震えるというか、すごくそれを感じるんですけれども、このエンパワーメントっていう言葉に関して何か追加でケイトさんからメッセージあったりされますか？ So you have shared that the theme you have for this year for your jewelries are to give people the best empowerment there is. Right. And this word empowerment is just so powerful. When I hear it, it just resonates with my soul. And do you have anything else to say about this empowerment? What is this best empowerment? You know, one of the things that I think is so fascinating is that, you know, our state really affects absolutely every aspect of our life. I want you to imagine you're coming home from work, you had a rough day at the office, you come in and, you know, your kids are there and maybe they're not behaving, they're doing something, and then all of a sudden it's just like you just lose it, right? It's like you start yelling at your kids or telling them, you know, to do things, and what ends up happening is that the frequency drops. The children's frequency drops, everything drops. If you imagine yourself in the same situation, you had a rough day, but you have a stone on that elevates your frequency, you walk in the door, you see your children, you're grateful. You're so grateful that you have these beautiful beings of light in your life. And you smile at them, you laugh with them, you greet them, they come to the door, they give you a love, and they're excited to see you, and the whole energy is different. And so, you know, managing your state and being empowered through frequency is really about managing your journey. It's really about, how do I want to navigate my life? Do I want to be constantly reacting to all these situations in my life? Or do I want to move through my life with grace? Do I want to move through my life with happiness and harmony and really choose happiness? この、私がすごいと思っているのは、自分の状態をマネジメントできるということは、人生のあらゆる側面に影響が出てくるんですね。例えば自分が仕事がすごくきつくて、で家に帰宅した時に、子供たちがわーわー騒いでいたりして、こう怒鳴ってしまったりとか、こう命令するような態度になってしまったり、そういうことって皆さんもあると思うんですね。でそういう時何が起こっているかというのは、みんなの周波数が落ちているわけです。自分の周波数が落ちていて、子供たちも周波数が落ちる。家族全体の周波数が落ちるという状況になるわけですね。だけども仕事がきつい一日だった。でも自分の周波数を上げてくれるストーンを身につけている。そういう状態だと、帰宅した時何を感じるかというと、こんなに美しい光の存在たちが、この子供たちが家にいてくれるなんて素晴らしいって感謝ができる。そして子供たちも全く態度が変わってくるわけですね。玄関に迎えに来てくれて、あなたに会うことを本当に楽しみにワクワクして、大歓迎してくれる。そうやってエネルギーが本当に全く違う状態になるわけです。ですので、この自分がエンパワーメントされた状態、自分のエネルギーを良い状態にマネジメントできているときというのは、本当に自分の進む人生自体も、マネジメントできている状態になっていると言えると思うんですね。そのような苛立つような人生を自分が求めていくのか、それとも恵みを感じながら幸せで調和的な人生を生きていくのか、自分がそれを選んでいけるんです。You know, one of the most important things that I also wanted to mention, and this is so very, very important and is directly connected to our own personal empowerment, is what we say to ourselves. If we're constantly saying to ourselves, oh, my life is not good, my life is this, if only I could have this, if only I had a different, you know, house, if only I had a different partner, if only I had a different, you know, situation, a different job, then I would be happier.
But the thing is that everything in your life is exactly the way it's supposed to be. And when you manage your state, you change the way you talk to yourself. When you're happy, you're excited. It's like, oh, I love my husband, I love my parents, I love my home, I love everything, I love my job, I just love going to my job. And that is what empowerment is all about. It's about being able to support yourself through your frequency and through your own self-talk. でもう一つ重要な点としてお話ししたいのは、自分自身を個人的に力づけるこのエンパワーメントするときに、重要なこととして関わってくることがあるんですが、それは自分にどういうふうな、語りかけをしているかなんですね。例えば、自分の人生はダメだとか、あれさえあったら人生違うのにとか、例えば違う家にさえ住んでいたらとか、違うパートナーとさえ一緒になっていたらとか、違う仕事だったら、違う状況でさえあったら、そういうふうに言ってると、そういうふうに言ってしまうことが皆さんあると思うんですけれども、実は、真実は皆さん自分にぴったりあるべき状態に今いらっしゃるんですね。ただ、自分自身がそれをどのように、捉えていくかなので、例えば私はみんなを愛している。なんて幸せなんだろう。私は自分の家が大好き、自分のパートナーが大好き、お仕事も状況も本当に大好きで、もうお仕事に行くのが楽しみで待ちきれないというような状態で自分への語りかけを変えていけると、本当にエンパワーメント、された状態になるんですね。このエンパワーメントされている状態というのは、自分自身に対しての語りかけと、自分自身の周波数のマネジメントを通じて、自分の人生を自分でサポートしていくことなんですね。すごく本当にその自分自身に語りかけ、いい言葉を今のお話のすごくもう仕事に行くのは楽しい、もうみんなに楽しく愛されてもう楽しくみんなと愛を分かち合っているっていうことをもう考えるだけでもウキウキしちゃうからね、そこの自分自身の声かけと自分自身の周波数を保っていくっていうところ、やっぱ本当にすごく大事だなっていうのを今お話を聞いててすごく感じました。Yes, I really felt what you mean, because just by thinking about how much you love the people who are around you at your work and your family, it just gives you this energy, right? And so I really understand the importance of this positive way of self-talk and holding the frequency in the best way possible. Yes. And the wonderful thing about the gemstones is when you wear a vibrational gem tool, you don't have to think about it. You don't have to think about holding your state. The stone is vibrating that energy for you, and so it is doing the work for you. It takes you into that state of happiness, into focus, into anti-trauma. Whatever it is that you need, the stone is resonating that frequency and holding that space for you. このジェムストーンの素晴らしいところは身につけるだけでいいんですね。自分でこういう状態をマネジメントしようって思う必要がなくて、身につけただけでもうその状態を保持してくれるわけですね。ジェムストーンがそれをしてくれる。自分のハッピーな状態ですとか、トラウマに向き合っていくような状態というのをジェムストーンがそのままも作ってくれるというのが素晴らしいと思っています。本当そうですよね。そして今ね、レイカさんありがとうございます。コメントが来てて、前回ケイトのジュエリーコンサルを受けてスキャポライトを購入しました。恐れから後回しにしていた引っ越しが決まり、長年の夢を叶えることができましたって、すごいおめでとうございます。And that's really true. And actually, Reika-san has her experience she's sharing. I was able to receive Kate's jewelry consultation last time. I bought a scapulite, and then afterwards I was able to move, and that was been postponed for a long time, and I was finally able to move and then make my dreams for a long time come true. Oh, I'm so grateful. Thank you so much for letting us know. That's amazing. 本当に素晴らしいことをシェアしてくださってますね。感謝です。ありがとうございます。Yeah, congratulations. おめでとうございます。おめでとうございます。もうね、このケイトさんのこのコンサルを私はすごく受けるたびに思うのが、すごくね、その自分自身が気づいていない自分自身を知っていったり、自分の可能性を知っていけるっていうのが、やっぱりその自分自身で選ぶ以上の
すごく貴重な体験だなっていうふうにすごく感じてるんですけれども、ケイトさんはこのジュエリーコンサルっていうものをどんな人になんか届けたいとか、どんな人に受け取ってほしいみたいなのって思いがあったりされますか？ So, whenever I receive a consultation from you, I know from my own experience that I'm able to see the part of me that I'm unaware of, and I see my own possibilities that I couldn't see before. So, I think that's the best part, one of the best parts about letting you or someone certified to choose for me. And so, how do you see it? What kind of people would you recommend to receive this consultation? Well, thank you so much, Aki-san. It's always such a privilege to do an analysis for you. So the one thing that when I started to do this work, I developed this jewelry collection as a result of being very, very sick. And one of the things that I did about 5 years of research into gem material and the frequency of people and the frequency of gemstones. And this has never really been done before. You know, people have looked at what the gemstones do and what each gem material does, but they've never really matched it up to the person or really analyzed the frequency of the person to make sure that the stone is harmonious for that person. 本当に、そういったご感想いただけていつも嬉しい気持ちになります。ありがとうございます。本当に、私自身が光栄に思っているんですけれども、このジュエリーの分析、どなたにどのジュエリーが合うかというその、分析をしていった結果、今お届けさせていただくこの、コンサルにつながっているわけですね。コンサルテーションにつながっているわけですが、もともとこのコレクション自体が自分自身の病があったその結果として、出来上がってきたもので、5年間まずはそのジェムストーンが持っているその素材としての特徴、そして人のエネルギー、そして、そのジェムストーンの周波数とその人がどのように調和していくか、その分析をした結果、今こういったコレクションになっているわけですが、それまではおそらくジェムストーンが持っている特徴に関しては皆さん知っていたけれども、それがそれぞれの人にどのように合わせていけばいいものなのかということは分析されたことはなかったものだと思うんですね。Through my wellness journey, gemstones made me very, very sick, and gemstones also, I believe, saved my life. And so through that journey, I realized that all stones cannot be worn by all people. And so it became very, very important for me to be able to analyze the frequency of the person and then and to help them understand what stones are harmonized for their frequency and what stones are opposed to their frequency. There are gemstones that different frequencies should never ever wear. For example, if you're a mountain energy, if you're earth vibration, you should never wear water vibration because water vibration will undermine the frequency of the earth. And so it took me many, many years to create the system that we use today and that all of our vibrational consultants are trained and certified in. And basically what we do is we analyze your unique signature and then we recommend and help you determine which stones are harmonized for your frequency and which stones you should avoid. And then we help you to determine also, you know, we ask you if there was 3 things you could change or enhance, what would they be? And we help to choose the gemstones that are going to help you vibrate at that frequency so that you can naturally attract that into your life. で自分自身のやはりこの健康の旅路がある中でこのジェムストーンについて学んでいった部分が大きいので、例えばあるジェムストーンは自分をとても体調を悪くさせてしまった、病気にさせてしまった体験がありますし、自分自身の命を救ってくれたと思うジェムストーンもあるわけなんですね。なので大切なのは誰でも何でも身につけられるものではないということなんですね。その方の持っているエネルギーを分析させていただいて、その方に調和的に身につけられるジェムストーン、またはその方に合わないジェムストーンというものが分かっていきます。例えば、その山のバイブレーション、大地の
地のバイブレーションを持っている方ですね。自分がそういうバイブレーションの方だったら、水のバイブレーションのジュエリーは身につけてはダメなわけです。なぜかというと、この水のバイブレーションを身につけることによって、自分が持っているこの地のバイブレーションのエネルギーを打ち消してしまうからなんですね。ですので、私のこのケイトキングジュエリーの認定を受けたコンサルテーションできる皆さんは、それぞれの方の持っているエネルギー的なユニークな特徴をまずは分析で掴んでいって、いかせていただいて、そこに調和するストーン、そして避けるべきストーンというのをお伝えしていきます。そしてその後、人生の中であなたが3つ今変えていきたいこと、またはより促進していきたい部分というのをお伺いして、その周波数にもう自然に自分を合わせていってくれるような、その、望んでいる現実を引き寄せてくれるようなジェムストーンをお勧めしていくという形です。So one of the things that is very, very important when you start to wear Kate King jewelry is that you understand that you are actually changing your vibration. And so when you come in for a consultation, we help you understand your own frequency, and then we select gemstones. Now, I also work with a team of guides. I've been doing this work for almost 20 years. And I've been working with a team of 3 guides, and oftentimes when we're together, my guides will bring forward things that you need to work on that will help you clear old trauma, anything that's holding you back. You know, it's so funny, oftentimes I'll say to people, you know, if there was the 3 things you'd like to change, what would they be? And they say, oh, I'd like to make some more money, I'd like a new home, I'd like to have a new relationship. And then my guides say, ask them about what happened 5 years ago. And then all of a sudden, you know, there's a situation that really they needed to kind of clear in order to get into that beautiful new relationship or something that is part of their life path. And so by clearing that away, what we're doing is we're opening up this very bright and beautiful future that would not be available unless we cleared that trauma, for example. So the guides will come in often and they will say, ask them about, you know, their old relationship, ask them about, you know, what's happening in their marriage, or ask them about what's happening with their oldest child, or to ask them what's happening at work. They will bring forward whatever it is that really is the most important thing for us to address at that time. So it's a really beautiful, it's a beautiful thing, and I feel very blessed to bring that forward. でこの、ケイトキングジュエリーを身につけていただくと、皆さんが自分の波動が実際変わっているということを体験されると思うんですね。でまずは皆さんがそのジェムストーンを選ぶとき、自分の周波数、ご自身の周波数を理解していただくことを、していただいて、そこから自分が欲しいジュエリーを選んでいただくというそういう流れになるんですが、別の側面もありまして、私は今20年間、ガイドのチームが自分にいまして、この3つの存在がいますが、彼らと共にこのお仕事をしていっているんですね。で、私自身がその、ジュエリーをご購入される方にお話しさせていただいたときに、今その人が取り組むべきこと、例えば古いトラウマをクリアにしていくとか、その人の人生の道筋を今阻んでいるようなことを、このガイドたちが教えてくれたりするんですね。で表面的にはいらしたお客様がもっとお金が欲しいですとか、新しい家が欲しいんです、新しい人間関係に進みたいんですとかおっしゃってるかもしれないんですが、その時私のガイドがふとこの人に5年前何があったか聞いてみてって言ってきたりするんですね。で尋ねてみると、例えば、クリアに しなきゃいけない、人間関係がまずあって、そこをクリアにして初めて、自分が求めるような新しい素晴らしい人間関係に進んでいけることだったり、そういうですからガイドから来るメッセージという部分もあって、まずは、例えば昔、あった人間関係のことを、例えば結婚していた生活の状況ですとか、長男、長女の方についてですとか、お仕事のことについてですとか、ガイドはいろいろなことを尋ねるように言ってきますけれども、その人がまず最重要なこととしてクリアにしなきゃいけないことがあるということを、ガイドが伝えてくれることもあって、それも本当に私は、感謝して、光栄なことだなと思ってさせていただいていることなんですね。いや、すごく本当にケイトさんの、私、フェアのたびにね、コンサルしてもらうんですけど、すごくね、やっぱりその、
自分自身が気づいていないもの、自分自身じゃ気づけていなかったものになんかすごく気づかせてもらって、そしてなんかすごく自分自身のステージがパンと変わるジュエリーとの出会いがあるっていうのをね、すごく感じるので、本当にこのね、ジュエリーコンサルっていうことを、もう本当に自分自身の最高の自分と調和していくっていう体験を本当に皆さんに体験していただきたいっていうのがすごく思いです。So every time we hold a fair for your jewelry, I am very grateful that I get the consultation from you, and you always point out something that I was unaware of, and I'm able to choose the jewelry that will create a shift in my life and bring me to the next stage in my life. And I really want everybody to experience this also, to Aw. be able to harmonize your best life into your own current life. Thank you so much, Aki-san. ありがとうございます。そしてね、お客様からあご質問が、ルミさん、前回私もジュエリーコンサルを受けてバイロンエメラルドを購入しました。どのように接していけば夢が叶っていくでしょうかっていうご質問来てるんですが、ケイトさんから何かメッセージありますでしょうか？ So, Rumi-san has shared her question. Last time I also received a consultation, and then I purchased the Byron Emerald. And how would I work with this jewelry in order to make my dreams come true? So Byron Emerald is the green ray, and the green ray is the ray of growth. It actually resonates to Kuan Yin, Green Tara, and Archangel Raphael. And so this is a wonderful stone of compassion. It's very, very good for cleansing the heart chakra. It also has lovely shielding aspects, and it really awakens compassion. Compassion for family, compassion for yourself, and it also is a wonderful stone for enhancing growth, prosperity, success. And so this is a stone that when you wear that stone, it's going to make you feel very compassionate, very calm and centered. This is a stone that we use for people on the wellness journey. It's excellent for building health and wellness, vitality in the physical body. It's a wonderful, wonderful stone of compassion. And you can always communicate with Archangel Raphael, the Master Healing Angel, Kuan Yin, and Green Tara. So, you know, if you're close to any of those deities, wearing that stone really links you and opens up the communication between yourself and those deities. このバイロンエメラルドを選ばれたわけですけれども、グリーンレイ、この緑の光線と関わっているジェムストーンになるんですね。で、自分自身の成長を促してくれるのと、あとはクワイン、グリーンタラ、ラファエルなどの大天使ラファエルなどの工事の存在とのつながりを作ってくれる、そういう石でもあるんですね。そして、大きな部分としてはこの成長と慈愛をもたらしてくれるというところ。この慈愛の部分ではあなたのハートのチャクラをクリアリングしてくれるし、あなたにシールドを、もたらしてくれる、あなたを守ってくれるというそういうストーンの特徴も持っていて、この慈愛というのは家族に対しての慈愛だったり、自分自身に対しての慈愛だったり、そういう穏やかな自分の中心が取れた状態にしていってくれるというストーンですね。本当に何か健康に働きかけをしている方、より生命力を高めていきたい方におすすめですし、それからこの、慈愛の部分と、あと、成長をもたらしてくれる部分というのも、あるので、繁栄、成功を求めている方にもおすすめの素晴らしい石ですね。My goal always, since I started making the jewelry, and every time I meet with any individual around the world, is to always support them with a vibrational tool that will help them navigate anything that's holding them back and really, really unfold that lotus in their life so that they can really create their dreams, so they can manifest whatever it is that they want in their life, whether it is a beautiful relationship or whether it is a wonderful, successful career, or whether it's opening the doorway of abundance, whether it's navigating depression or any of the lower emotions, getting through the loss of a loved one. You know, we have tools that really help to
absorb all the grief so that you can let go of that grief and so that you can open the door of communication with your loved one on the other side. So my goal is always to empower you and to really help you navigate whatever it is that's holding you back from realizing your dreams. 私自身が常に目標とさせていただいているのが、このバイブレーションツールを使って皆さんを応援していくということなんですね。あなたの中にあるその本当に綺麗なハスの花を完全に開いて、自分自身の夢や望みを叶えていっていただきたいと思っているわけです。でいろいろな望みが皆さんあると思います。より良い人間関係を結んでいきたい、キャリアの面で成功していきたい、豊かさの扉を開いていきたいという方から、気分の落ち込みやうつ状態を克服していきたいとか、愛する人を失った、または、何か大切なものを失った悲しみを乗り越えていきたいとかですね、そういう部分で応援させていただきたいんですが、例えば愛する人を失った悲しみを乗り越えていったときに、あちらの世界と、自分自身がコミュニケーションを取っていけるんだということに気づいていったりですとか、皆さんを本当に力づけていけるようにというのが私の目標としているところです。いや、本当にそうですよね。なので私すごくね、ルミさんのこの夢を叶えていく、なんかその自分自身の中の夢っていう大きな夢もあるし、日常の中の小さな自分自身の望みが叶っているのに気づいたり、すごくね、その自分自身の変化に気づいていくっていうのも、すごく大きな夢を叶えていくきっかけになるんじゃないかなっていうのは思うので、ぜひね、このマイロンエメラルドとともに、自分自身の内側に自分自身を愛で満たして、そして私は本当はどうしたい？どうなったら嬉しい？って自分自身に問いかけながら、ぜひね、その大きな夢も、ちっちゃな望みも、自分自身の大切な日常の望みも叶えながら、大きな望み、夢も叶えていく、そんな状態を楽しんでいただけたらなっていうふうにすごく感じました。Yes, I really agree. And also to Rumi-san, who asked this question, I also want to share that your dreams, you may have big dreams and small dreams that you have in your everyday life. And when you spot the small dreams that are coming true, you will be able to also realize the big dreams. And so I would like to share to Rumi-san to just fill yourself with love and to truly know what you really want and what you really want to make as a dream to come true in your life. Absolutely. 本当にその通りですね。あら、プレシャスローズさんから、ケイトさんのコンサルでは、ガイドさんから本当に必要なメッセージが聞けるんですね。そうなんです。聞けるんです。So すごい。Precious Rose-san has said, so in your consultation, Kate, we will be able to hear the message from important messages from the guides. I'm a medium. I've been a clairvoyant, clairaudient, and clairsentient since I was about 12 years old. And so, yes, oftentimes your guides communicate with my guides, and then they will tell me things that need to be heard, that you need to hear. Oftentimes, loved ones will come through. I did an analysis yesterday, and the lady had just lost her partner. I was unaware of it. Her partner came through very clearly and had some messages for her. But it's not something that happens absolutely every time. And so, you know, the one thing to understand about time that we spend together is really all about you. And so, you know, we're looking at you and how to really empower you in your life. What is it that you need? Are you looking for more confidence? Are you looking for more focus? Are you looking for more success? Are you looking to be more motivated? Are you needing something that helps you with procrastination? So each stone does a different job. And sometimes we are blessed with messages from loved ones. Very often I get messages from loved ones, messages from your guides. They'll tell me things that perhaps you haven't mentioned that we really need to address, and those things would be the things that I would really zero in on for that analysis. But I'm not like a reader that, you know, you're going to have a psychic reading.
That's not what I do. I'm a vibrational jeweler, and I just happen to be blessed with the gift of being able to talk to the loved ones on the other side. And also, I work with this beautiful team of guides, and my guides talk to your guides. So if there is something that you need to know from the other side, we can talk about that, and I can see if they'll tell me. I'm a vibrational jeweler, and I really focus on how to support you in your life. So the most important thing when you come to see me is to think about, what is it that I would like empowerment in this moment? Do I want more confidence? Do I want more happiness? Do I want to attract a partner? Do I want to be more loving towards myself? Do I want to be more kind to myself? Do I want to get rid of anger? Do I want to get rid of trauma? What is it that's holding me back right now that would really be helpful if I had a tool to help me with that? 私自身がたまたま12歳の頃からミディアムの能力を発揮していまして、透視能力、盗聴能力、このクレアボヤント、クレアセンティエントというような能力をあらゆるものを持ってるんですけれども、でもこれはたまたまそうなのであって、自分自身はやはりこのバイブレーショナルジュエラーというところを大事にしているので、私がそのガイド、私のガイドがあなたのガイドとつながって必要なメッセージを届けるとか、愛する方を亡くされた方がですね、例えば昨日もそういうご婦人がいらっしゃって、たまたまお話をしていて、その方のパートナーが話しかけてくるというような、あちらの世界からですね、話しかけてくるというようなこともあったんですけれども、必ず毎回こういうことが起こるわけではないんですね。あなた自身の人生であなたのための時間のこのコンサルテーションの中で、あなたが今何を望んでいるのか、この瞬間あなたを力づけるために私がそのツールを持ってサポートできることは何かというお話をしていきたい時間となるので、例えば自分が何を求めているのかというのを本当に考えてきていただければと思います。例えば幸せを求めている、パートナーを求めている、自分をもっと愛したいのか、自分にもっと優しくしたいのか、自信をつけていきたいとか、成功したいとか、もっとモチベーションを上げたい、後回しにしてしまう癖を、取り除きたいとか、もしくは怒りにしっかり対処したい、自分の持っているトラウマに対処していきたいとか、そういう自分自身が望むことをはっきりと持ってきていただければと思うんですね。私自身は、このバイブレーショナルジュエラーであって、そういう能力をたまたま持っていて、活用することはありますけれども、リーディングをするリーダーではない、サイキックリーダーではないわけですね。いやケイトさん、このね、モアサナイトがすごくこれからのすごくいいよっておっしゃってましたけど、それ以外にも何かおすすめのこれからのこの変化のタイミング、すごく自分自身を整えていくっていうので、おすすめな、ケイトさんがおすすめなジュエリーはありますか？ So you talked about moissanite being a very focused jewelry for this time around and from now on, this now and beyond. And do you have any other gemstones that you recommend? I do. So, every season the guides bring forward different gem material. And this season we're going to be focusing on Goshenite. Goshenite is an amazing material that is all about connecting with spirit, really uniting you with your higher self. And this wonderful material has a very unique property of actually uplifting the physical body, cleaning the physical body through activating the lymph system, and really supporting the physical wellness of the body. It's a wonderful, wonderful material that's also very loving. It's called the mother of all crystals. And so we'll have a beautiful selection of Goshenite to see. そうですね、毎シーズン、ガイドたちから新しいジェム素材を皆さんにお伝えしていくように提供を受けるんですけれども、今シーズンおすすめなのがゴーシャナイトですね。スピリットとつなげてくれる、そしてハイヤーセルフと一つにしてくれるような、そういうストーンになっていて、特に特徴的なのが物理的な肉体のエネルギーを上げていってくれるということですね。リンパの活性化をしてくれることにより、肉体の浄化へとつながっていくことになります。肉体の健全性をもたらしたい方におすすめなのと、本当にクリスタルの母と、クリスタルの中でもクリスタルの母と言われているような石になっています。すごく楽しみ。I'm excited about it. Yeah.
very There's much looking also forward this. to it. Yeah, me too. あ、 This そ is れ this is also scapolite う and ん。or spodumene. Pardon me. うんうん。Spodumene is a really, really important stone at this time because it's an anti-trauma stone. う This is a ん。stone that's it's made out of lithium, and lithium is an amazing material that vibrates trauma うん out う of ん。the frequency. But it also has this incredible benefit of activating personal power, charisma, happiness. It activates Jupiter. And when we activate Jupiter, we're activating success, abundance, joy, health, and wishes coming true all around us. 今身につけているこちらはスポジウメうん。のストーンになるんですけれども、うん。こちらもおすすめですね。抗トラウマのストーンとされていて、うん。トラウマに、向き合っていくのにいいストーンなんですが、リチウムの素材から作られていて、これが振動を放っているんですね。そしてその振動を放つことによってトラウマを取り払ってくれるという、そういうストーンになっています。自己パワー、そしてカリスマをもたらしてくれる石でもあって、木星を活性化させてくれるので、豊かさですとか健康ですとか、夢を叶えてくれるという面においても助けてくれます。ああ、すごい素敵。It's amazing. It is amazing. This particular material is also absolutely stunning. This is a Yag garnet. We call it う Pariba ん。effect garnet. うん。And this is a stone that's all about balance, equilibrium, うん。happiness, and really removing all the lower emotions. And it also has a wonderful grounding effect. う So this is a ん。stone that we've been adding to the new collection that is just absolutely outstanding for really bringing back the harmony that we're all looking for, removing the lower emotions, fear, anxiety, and stress, and moving into those upper emotions of happiness. うん。でこちらの本当に魅惑的なストーンも、こちらパライバエフェクト、ガーネット、うん。なんですけれども、こちらも本当におすすめで、バランスと幸福と、そして、感情の安定ですね、うん。心の平静というものをもたらしてくれる、そういうストーンでもあって、低い感情、例えばストレスとか不安ですとか、こういうものを取り除いて、より幸福な、感情の方に持ち上げてくれる、そういうストーンになります。いやー、すごい綺麗。 I お、know. Another stone that I'm going to be focusing on this season is the Imperial Pink Sapphire. うん。This is always a very, very popular stone, and it's all about uniting the heart and mind in wisdom and joy. It's got the golden ray of the Christ consciousness and the pink ray of love, and this stone is all about attracting love as well as learning to love yourself. So it's a very, very loving vibration. うん。もう一つ今シーズンこちらのインペリアルピンクサファイアもおすすめで、いつでもこれ大人気のストーンではあるんですけれども、あなたのハートとマインドを統合してくれるようなストーンになるんですね。このゴールドの光線のキリスト意識とピンクの光線の愛情とつないでくれる石で、自分自身の内側の愛情にもよりつなげてくれるし、外側からの愛も引き寄せてくれるという、そういうストーンになっています。ああ、すごい素敵。まだまだ見せていただきたい。が、あっという間になっちゃった。I wish we could see more and more of them, but it's almost time. Very soon. The one thing to remember is that we have over 100 stones in the collection. And so each stone does a different job. And what we do is we help you build a toolkit for yourself so you can manage your state from moment to moment. So say, for example, you're going into a planning meeting at work and you need to be very focused. We can have a focus stone. If you're going home and you want to be more loving and more kind, we could use an angel aura or an imperial pink sapphire. And if you're wanting to be attracting more success and abundance, then we have beautiful rutilated quartz that you can program to achieve exactly what your heart desires. So whatever it is that you're trying to achieve will help you build a toolkit so you can resonate that frequency. And when you're resonating that frequency, you cannot help but achieve that result.
私たちのコレクションの中には100以上のストーンをご用意してますので、ぜひそれをツールキットとして瞬間の目的に応じて使いこなしていただけたらというふうに思っているんですね。例えばミーティングに行くところだったらフォーカスをもたらすストーンを身につけたり、じゃあ今度自宅に帰ってもっと愛情と優しさを持った状態になりたいと思ったら、エンジェルオーラですとか、先ほどお見せしたインペリアルピンクサファイアを身につけたりですとか、もしくは、例えば自分が豊かさをもたらしたい、成功を、したいというような、自分が本当に何か内容を具体的にプログラミングしていきたいというような状況だったら、プログラミングがしやすい、ルチルクォーツを身につけることもおすすめですし、本当にその自分自身が引き寄せたい現実のその周波数に共鳴させてくれるストーンがたくさんご用意できています。いやー、東京ではね、11月の10日からケイトキングジュエリーフェアが開催となっていて、ケイトさんのコンサルもね、していただくことになっています。11月10日から14日、そして大阪では11月17日から21日まで、ケイトさんね、本人によるジュエリーコンサルもしておりますので、自分自身のね、これからの2022年から2023年に向けて、自分らしく自分自身の望みにフォーカスしやすくなる、あなたのバイブレーション、周波数をね、最高の状態へと調和してくれる、そのジュエリーとの出会いを、そして新しい自分の可能性を開く、その体験をコンサルを通して受け取っていただけたらなというふうに思います。So we have your fair coming up in Tokyo from November 10th to the 14th, Osaka 17th to the 21st. Everybody will have a chance to have personal counseling from you, Kate. And so we anticipate to be able to help people in aiming for their dreams and goals ongoing on to this 2023, the new year, and also to make the best frequency and vibrations for themselves with this jewelry and open themselves up to their dream and their future. I'm so excited to meet everyone in Japan, and I can't wait to help you achieve your dreams. It is so simple and also beautiful to wear a vibrational piece of jewelry, and I can't wait to see you there. 本当に日本の皆様とお会いできるのを楽しみにしています。皆さんが夢を叶えていくために本当にシンプルな方法なんですね。この波動ジュエリーを身につけるというとてもシンプルで、でもとても美しい方法で皆さんをサポートできることを楽しみにしています。ケイトさん、今日は本当にお時間ありがとうございました。ありがとうございます。Thank you so much. いただきましてありがとうございました。そして、ゆりこさんもありがとうございました。ありがとうございまあした。りがとうございました。ありがとうございました。Thank you so much. Thanks, Yuriko. My pleasure. Thanks, Saki-san. Thank you. 素敵な満月の日、皆さんお過ごしいただけたらと思います。最高の満月の日を。皆さん、今日はお集まりいただきましてありがとうございました。また YouTube でやりますので、ご覧くださいね。ありがとうございました。ありがとうございました。